Nonon nami bitang na rumiris men na tuwapon na sumorok. Sayang yung manubuhon anak do boru dito nga tonga ni keluarga muna ng anak petong torop. Ima jo siyan hami tulang rorobot. Parjulo sahadi doron nami ma moliate di hamu amang buru nami ari tonang. Gabe tulang. Ala di jauh hamu do hami songon bona tulang muna. Ima di marbus sirmai nama jalo pasu-pasu parsari peon ma bahu punami sebagas joron itu atta. Dia muang baru sagajang mau umur muna. Pepeng sari matua mahamuna bayu diu bahu pemuna tuar namang ihut. Anggia ma tutu tangyang nami sian tulang muna. Totong ditangi hot debata dinalaho mamasu-masu di saluhut panggul miton di ngolu muna dinalaho mengajar-ajari aka bahu punamion. Dia muna bahu punami satu pesan dari opung yaitu firman Tuhan yang mengatakan yang dipersatukan Allah tidak boleh dicarikan oleh manusia. Atong anggia ma marhite-hite ulos nahu pasahata yang natuhamu ulos na gajang sitorok rabu gajang mau murmuna gajang ma nang akka dala silala namuna di pasu-pasu Tuhan mahamuna di pangarap Tuhan muna anggia matutu marhite-hite ulos nahu pasahata yang perhitiem may mangidotang yang tu debata asa di wong komi Tuhan mahamuna di sude ulau muna do di ngaram muna asa songon hata di dua medonon nami emesta batua menna parlingkuman di Siborok debata nomor 2 salahut mahita di Barok Ido tutu songon ausad diri songon perwakilan na parjolo sian pungatta punguan toga purba na adong di Batu Ajion dohot tulang rorobot sian marga si hobing nang songoni diharoroni pungatta di bagasa pertikianon molo hubay huti hutami nakinon sian na mamulai sahat tu bagasa tikyon dengan mardalan doho lasni roha nang songoni omma arinauli arinadenggan na pinasahat ni debata diharoroni pungatta tarlumobi di amang boru nami amang boru siari tonang adong do di batu papungat ta songon anggaran dasar anggaran rumah tangga hita do papungonon jalalaw hita do tong dinalaho patu pahonon odi sosadia annon na pinasahat ni pungat ta songon tadda ni holong bunga ni holong nami tu pahupun nami molope tu pahupun nami unano pasaton nami ulos herbang ulilas marohani amang boru doho na boru jala tangyang masya pungata pekpeng saur matu ma amang boru doho na boru dinalaho pay huti huto pahopku songon hatani tu pengantin yang pertama kami ucapkan selamat berbahagia ya pungnya Tuhanlah yang senantiasa memberkati keluarga kalian songon hatani si tua-tua masih doho nami dakkan ya rirang ma napiak di tongannya muna mana sora sirang tondi muna ma hot marsi imatang yang nami tu pun nami tuhata ma namanggohi pasu pasuna iso jongjok kami bere dotto boru manggohi gokod doho jojomu di ulaun silas neroha parmulini pahopun nami las marhiteido rohami laho manang yakon pahopun namion asa anggiat merokak gabe nasida merokap saur matua molobe tu pahopun namion hupasahat tami songon dalan ni holong nami dalan ni pita nami tangiang tuamat tanah mertua debata martinangi ma debata na mertua laho masuhoni di tonga-tonga ni keluarga ni pahopun nami na dua. Jadi di sialani hamu maanongan bere laho matranslaton tu bahasa ni halaki asa mengerti. Jadi hata-bata do anggo diboto tulang. Memang kuboto do yang bahasa Inggris alai dang nyambung. Ido dang nyambung. Jadi di sialani
Tangi mamata na martua de bata di parjongjong nami di ulas ni rohaon huwa kami do ulos nagajang ulos si toro rabu. Pita nami mau natong pamata na martua de bata asa tujuluan ni arion. Di paso-paso hamu opung dah. Dabok matong di hamu songon hatani si tua-tua. Asa tubuh mahariara di holak kolang ni huta. Tua nanak mahamotong namar sangap. Tua boru namar tua. Jala hubegi hami berita dauduan nok kamu. Di sialani tangiang sianopong. Dabo di hamu pahopun nami napurat tano-tano rangging marsiranggongan. Molo pe badat pada udao antaranya hamu dohot tami nang songoni na tua-tua muna. Tondita matong totong marsigonggoman. Alamar hite tangiang huwag kami ulos pasaton nami matong ulos nagajang ulos si toro rabon asa saha sulu saha matu labuan. Pasaton nami matong ulos nagajang dalan ni tangiang nami to mata nomor 2 de bata. Diring-iring madaging doton di muna totong di ramoti Tuhan. Songoni ma hata siak kami amang permusik mau nami. lihat maraja nami adorakso di pasahatamu ima songon parbuene holongmu siak kami pamurum muna margaritonang pasahatom mauliate tu adoban ni salhutna akan atu dua nami tulang nami bona tulang lumubi madi hula-hula na marhamaranggi tulang rorobo na songonima aka hula-hula na poso na makaholongi hami say di kota todimay naksongonima diulusi hamuan non pahopu muna nang bere muna say lasma daging lumubi madi keluarga besar say di jalo to dinami masalhutna aka pasu-pasu munay dinamar saur muli panona kerajaan nami tuata mana madongani hamuna dia ke perdalanan sahatu udung-udung tabi raja nami raja bulon takasto di hoto hamu hami pamuromuna nuang di som margaritonang sahadonia pasu-pasu nasihat Tuhani alai dokon tua-tua tu songoni penon tangan nami majalang tuhamuna raja bulon dak sudah inal pudung ia susakot gabi palia tuk songoni pe raja bulon dak sudah si pasahatan tuk pe si benon susah dia asa si titik masih gopa golang mai pangarahuna tu songod dia be pajalang ngami raja nami tu hamuno pungduli nami na burju tulang na basa dia ka hula-hula na marangge hula-hula na poso amata de batama namangguhi pasu-pasuna songod ni raja nami hata sakai pamurum muna akapa opo muna butima udutiamu makodang muna raja bulon Mau lihat emang dia mau amang boro nami.